Нохчийчоьнна а, ГӀалгӀайчоьнна а юкъахь доза къастош бина барт болх бан болабелла аьлла дӀахьедар дина Нохчийчуьрчу парламентан куьйгалхочо Даудов Мухьаммада. Гезгмашин баттахь Кадыров Рамзана а, Евкуров Юнус-Бека а кехат тӀехь барт бира цхьайолу территореш а хуьйцуш, шина республикан доза билгалдаккхаран хьокъехь. Нохчийчоьнан а, ГӀалгӀайчоьнан а парламенташ тӀечӀагӀбира иза. Даудовс шен хаамехь дӀахьедар дина, доза билгалдаккхар нохчийн а, гӀалгӀайн а къаьмнаш декъар дац аьлла. Нохчийчоьнна а, ГӀалгӀайчоьнна а юкъахь доза билгалдоккхуш барт барна дуьхьал Магасе дӀахьочу митингехь цхьаболу декъашхой нохчашна лерна ца тайна Кадыров Рамзанна. Иза гойтуш ду Грозный телекомпанино гайтинчу Ӏедалан кхеташонехь цо дина долу къамел. Нохчийчоьнан куьйгалхочо хьахийра социал машанашкахь шуьйра яьржинчу Магасерчу акцехь яьккхинчу видео-кийсакан тӀехь нохчийн аьшнаш беш цхьана жимачу зудчо дийцинарг. ДӀа зуда дуьйцуш дона, дӀа а хӀоьттина дона. Нохчий дона, гӀалгӀай йолу дух хир яц, я яцара бохуш дона. Просто у чеченцев единственное, вот, они никогда не сравнятся с ингушами по силе духа. Сила духа у ингушей, она есть, она будет. И йолчу нахе аьлла арсун дона, пользуясь случаем дона. Шайн зуда дона, борша нахе митинге юкъа яхийтина дона. И цига охьа а хаийтина, цигахь цуьнга буьйсанаш йохуьйтуш ду. ГӀалгӀай, конечно, дух ю, гӀалгӀай къонахий бу, майра нах бу, доьналла бу. Ну, и зуда йолу таг, и таг борша вац, цуьнан да борша вац, цуьнан ваша борша вац, цуьнан кӀант борша вац дона. И санна болу къонахий хуьлу дац дона. Уьш вайна юкъахь хила йиш яц дац дона, цу дӀахаийта ала баарса дац дона. ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочун Евкуров Юнус-Бекан шеко кхоллаелла Amnesty International белхахо Козловский Олег ГӀалгӀайчохь лачкъийна хилла бохучух. Нагахь ша лачкъийна а, шена йиттина а хилча, кӀира далла а ца Ӏаш, сиха ницкъаллин структурийн органашка хӀунда ца хаийтина цо цуьнах лаьцна, хоьтту ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо. Евкуровна хетарехь, бакъонашларъярхочо дина дӀахьедар хьалххе кечдина питана хила мега ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалшна дуьхьал хьажийна долу. 5 шо долчу йоӀа ша-шен коьртах топ тоьхна Нохчийчохь. Бохам хилла Шелковской кӀоштахь. ЙоӀ ловзуш хилла шен ден тоьпаца. ЦӀеххьана ларамаза герз даьлла. Дендарг кхетта йоӀан коьртах, амма иза дийна йисна. Карарчу хенахь йоӀ вахьийлина ю клинике. Некъан хьовзамехь 50 шаре яьлла зуда йийна Нохчийчохь. Гуьмсан кӀоштахь Мелча хи тӀехь Кавказ некъа тӀехь йогӀучу жимачу машенна урхалла дан а ца ларийна, аьчкан кертах тоьхна иза 32 шо долчу жимачу стага. И бахьана долуш цунна уллехь хиъна хилла 53 шо долу зуда йийна. Чевнаш хилла волу 30 шаре ваьлла кхин цхьа некъахо охьавиллина Гуьмсерчу дарбан хӀусаме.